ꯑꯗꯣꯕꯣ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯤꯗ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯈꯤꯁꯤꯔꯥ? ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯤꯗ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯕꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯕꯣꯛꯇꯤ ꯀꯤꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯈꯣꯏꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯂꯩꯍꯟꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯀꯣꯔꯧꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯕꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯨꯗꯨꯕꯣ? ꯑꯕꯣꯛꯀꯤ ꯏꯆꯥ ꯀꯌꯥ ꯁꯨꯕꯤꯒꯦ? ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯉꯥꯛꯇ 2ꯅꯤ. ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯁꯦꯝꯂꯛꯄꯗ ꯀꯌꯥꯗ ꯋꯥꯔꯛꯈ꯭ꯔꯕ. ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯥꯎꯔꯛꯂꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯦ ꯀꯣꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯜꯂꯨꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯥꯎꯔꯛꯂꯒ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯕꯁꯨ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯂꯦ. ꯀꯣꯔꯧꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯃꯣꯏꯕꯨ ꯀꯩ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯤꯒꯦꯕꯣ? ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯀꯩꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯥꯜꯂꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯄꯨꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗꯒꯤꯅꯦ ꯁꯔꯀꯥꯔꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯃꯝꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯍꯜꯂꯦ. ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯄꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯟꯈꯤꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯁ ꯑꯕꯣꯛ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯁꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦꯗ. ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯄꯨꯒ ꯑꯩꯒꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ. ꯀꯣꯔꯧꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯟꯃꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ. ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯑꯕꯣꯛ, ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯕꯤꯔꯨꯔꯅꯨ. ꯑꯗꯨꯏ ꯁꯔꯨꯛ ꯏꯄꯨꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯊꯣꯛꯎ. ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯈꯪꯂꯨꯗꯕꯗꯒꯤ ꯑꯕꯣꯛꯀꯤ ꯄꯣꯠ ꯍꯣꯟꯕꯗ ꯄꯩꯁꯥ ꯂꯧꯔꯨꯕꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯂꯧꯖꯔꯔꯣꯏ. ꯑꯗꯣ ꯄꯣꯠꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯏꯅꯤꯀꯣ ꯑꯕꯣꯛ. ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯖꯕꯅꯤ. ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯂꯧꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯕꯣꯛꯅ ꯄꯤꯅꯤꯗ. ꯀꯣꯔꯧꯅ ꯌꯥꯗꯦ, ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯧꯔꯣꯏꯀꯣ ꯑꯕꯣꯛ. ꯑꯕꯣꯛꯅ ꯍꯦꯛ ꯁꯦꯜ ꯄꯤꯔꯛꯄꯗꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯕꯣꯛꯀ ꯀꯧꯅꯔꯣꯏꯗꯧꯕꯅꯤ. ꯗꯣꯂꯤꯁꯨ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯃꯟꯗꯕꯗꯨꯗ ꯁꯨꯝ ꯍꯪꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯒ ꯀꯣꯔꯧꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯦ. ꯆꯪꯂꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯒ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯁꯠꯈꯠꯂꯛꯏ. ꯑꯩ ꯁꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯪꯉꯨꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ. ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯍꯅꯨꯕꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯨꯕꯗꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯒ ꯁꯥꯟꯅꯕ꯭ꯔꯥꯅ ꯑꯝꯇ ꯂꯨꯅ ꯇꯥꯈꯤꯒꯦ. ꯗꯣꯂꯤꯗꯨ ꯊꯣꯡꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯂꯩꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯑꯍꯜꯗꯨꯒ ꯀꯣꯔꯧꯒꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯤ. ꯑꯍꯜ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯣꯔꯧꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯅꯥꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤꯃꯛ ꯇꯥꯅ ꯀꯞꯂꯗꯨꯅ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯣꯔꯧ, ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯣꯏꯖꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯒꯗꯧꯕ. ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯑꯕꯣꯛꯀꯤ ꯁꯣꯟꯊꯔꯨꯔꯕ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯑꯅꯧꯕ ꯊꯧꯅꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯞꯄꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯦꯅꯦꯍꯦ. ꯀꯣꯔꯧꯗꯨ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯆꯩ. ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ. ꯑꯗꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯤꯕ? ꯅꯆꯤꯟ ꯅꯅꯥꯎꯅ ꯀꯌꯥꯅꯣ? ꯅꯪꯅ ꯕꯖꯥꯔꯗ ꯀꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯁꯨꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯕꯣꯛꯇꯁꯨ ꯍꯥꯏꯌꯨꯗꯅ. ꯅꯌꯨꯝꯅ ꯀꯩꯀꯗꯤ ꯄꯥꯜꯂꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯣ? ꯀꯣꯔꯧꯗꯨ ꯅꯣꯛꯂꯝꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯨ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯃꯥꯡꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ. ꯁꯣꯔ ꯑꯃ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯂꯒ, ꯑꯕꯣꯛ, ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯑꯕꯣꯛꯄꯨ ꯇꯥꯅꯤꯡꯕ꯭ꯔꯅꯦ? ꯑꯩ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯖꯗ꯭ꯔꯤ, ꯄꯥꯈꯪꯅꯤ ꯑꯕꯣꯛ. ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯑꯣ. ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯃꯛꯇꯒꯤꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯨꯅ ꯈꯟꯖꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯏꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯑꯩꯒꯗ ꯂꯩꯖꯕꯅꯤ. ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅꯤ. ꯑꯩꯅ ꯊꯕꯛ ꯋꯥꯅ ꯁꯨꯔꯕꯁꯨ ꯏꯆꯟꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯅ ꯃꯣꯃꯣ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯁꯛꯐꯝꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯎꯖꯕꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯀꯥꯎꯖꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯕꯣꯛ, ꯅꯁꯨꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯃꯤꯃꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯃꯛ ꯌꯥꯔꯕꯅꯤ. ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯣꯔꯧ, ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅꯤ. ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯅꯤꯡꯉꯤ, ꯂꯥꯡꯅꯤꯡꯉꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ
handak mapoksigidi arembane. Adubabo, lairaba, kana leitraba, mimanadarba aigisu, ninjaba makhakti leiri. Hayo abokta, nangi kari ninjabano tasi. Korauna tarakliba mapidu taithoklaga nokmi tauduna. Aigi amata ngairabi ichanupido. Mahakti matik chaba mi amadi soidna ohenge haina khale. Madu ngamnabasu ai hotnakhigani. Ahal aduna koraugi mamaida nungshina khuiraba makhut aduna nanbiduna. Adunidana nupa macha haibasidi lairaba mini kana leite haiduna karigi pukning sonthagani. Hotnabada lepkanu pumnamak mahi charakhini aboksu leiribasidi. Dolisu koraugi wari adu tarubadagi koraubu hena nungshirakpagum mathamoida phaurai. Nungsikhraba mapuga maboka sikhibadadi pi marik ama fauba tarak uhaiba yadraduna chen-chenduna khangkhiba Dolini. Adubu lamlanba kari sumari thoknarudraba koraugi punsigi wari adu tarubadadi totigi pipe kaibagumna khamba yadana chentharakduna pirangtana mamai adu pungluplupi. Yaiskulsu doctor dagi hidaki aiba che adu puduna thoklakpada machanupina thungjin mapan aduda ngatharaga kapliba adu ubada pakhatuna thuna machanupigi manakta chensilai. Yaiskulna ibema kaidorage nangbo ha kanana kari hairambagino adu thamoi sokna kaplibadubo. Dolina kaisum taude papa. Yaiskulna o kaisum taudrasu kapna boire ipadi khangludredana phare adudi to kaplanu papa nungaiteba ko. Dolina hoi papa. Yaiskulna lao nangsu changluslao manungda aduga pudna hankrasi. Asi haiduna mapa machadu korau hoigi manakta changlai. Korauna babong hidaki chedu laubirabo. Yaiskulna laure. Ahal duda amuk onsillaga indonbu hakchangdo karisu tawbidrabo haujikbo. Ahal aduna noklaga tawdre icha hoi isu hoi noi mayam changdana hotnabibadagi loina phakreda. Yaiskulna adudi yam nungaire. Adudi doctor nasu chatpa yarani hairabanina chatnaba tawrasira. Korauna oi babu chatnaba tawrase. Dolidu korauna ka kaubirakadra yengbirakadra ka khanduna koraugi mamangda kuphet kaphet asum chatli. Adubu koraudi dolida kaubadi lairadana yengba phauba kibadagi yengdre. Ahal aduga makhoi mari punna hospital dudagi thoklakminare. Gari dugi maningi sita korauna ahal adu hana changhanduna phamhalli. Dolidi ngasaigi adumaina korausu maningda phamdauriboi khanduna harauna mana hana koraugi mang thaduna ahal duga thangnana maningi situda tuminna hoi mai haidabi changduna phamduna leithokre. Korauna khalli koi nupino ne nang hauroi dona chenchin krisibo mama na pokpadagi gari ka se amta tongaktaba mi dona jat ni he matomta thamoi nungda nokchai. Korausu maningi situda kakhatuna doliga thangnana hek phamge tawbaga Yaiskulna ibungo korau nangdi mamangda ipagoina punna phamaslaudana. Mapana adumna hairakpa aduda Dolidu mapada mamitu paini yenglai. Mana fanayamna yengjarabasu Yaiskulnadi urudrabanina koraubu hanjin mamangda phamlulau haina kauri. Korauna hoi babung haiduna amuk thoglai. Korauna thokriba adu Dolina machinnadi haiba ngamjadraduna
tarau tarau pangliba mamittuna chatkino haibagi matagum korauda nungaitana yengi. Yenglakliba mityeng adu korau udaba nate adubu usinnadaba saduna adumak thokiduna mamagi sit aduda phamthakre. Dolly makhut anidu karal chanchinaduna machin katu tumthoklaga sauna phamduna laikre. Asum lakpana bajar yauraduna ahal aduna yare yare sibu yauradi ima amuk lehaurage. Korauna abok ngasidi yumda oina pothabiyuro poto ai kaithel machi amada thangjanduna thambiramage. Yes kulna hoine adumaina tawro indon amuk kumthabiyurano mafamdu takbiro aikhoi thinjaramlage hidak tusu pharmacy amadagi laikhrase. Asumna ahal oirabi hanubi adubu mayum phauba thinbiramle. Korauna ahal aduda mangonda yaujaba achoiba tara chatpi khara adu lauthoktuna pibire. Yaskul nasu ahal adubu nungsiduna mana ngamjaba kharasu pibiramlaga makhoi amuk halakle. Dolina papa pak amado oina chatlo aduga warido phajana sanaba. Yaskulna hoi hoi aduna pharani. Koraudi mapa machana hainariba wari adu bab ama itata jade. Korauna pabung aidi bazar dum thambiramo aduga pabung hoi amu pak tu da chatpiro. Dolly du Korauna adumna ipang pang na hairakpa aduda nokning bana diloirabani adubu khangjili. Yaskulna wari se ataigi natene ibungo korau nangi wari nine sagadawribase. Korauna ha aigi wari kai wari no babung. Yaskulna mafamdu yauraga gyantana sarasi yaurakadawreda kuiraroi. Dolina maningdagi papa khara thuna thawro mi humang kangba yaunareba. Yaskulna noklaga hoi hoi. Asumna garidu bajar romdagi thauduna anakpada leiba park amada oina laktuna achikpa mi tindaba mafam amada changlaktuna makhoi ahummak thariba chair sing aduda phamthanare. Yaskulna korauda yenglaga ibungo korau nangbu bajarda pot honba yaurisibu nongmada kaya ka phangene. Korauna nokmi tawduna Babo kaisu yamna phangjaruba nateda thabak leitabagi asum suriba haibadune nachadi nongmagi suraga madudagi phanglakpaduna chajabanina suba lepada chara hendawriba aduna ngamnaba hotnabanida babo. Yaskulna wa haige hek tawrakpaga Dolina marak thattuna ado aina ngasi aikhoi chekonda la o hairaga laktriduna kaigino aingonda warauriro. Koraudu karisu khumde tuminna adum lei. Yaskulna koraugi saganda pop pop tharaga nachanna hairibase asengbani nang hanagumna aigi chekonda thabak suba hayengdagi lakadawni ko. Nachanupina mamangda haikhibasingdo loina kauthokro karisu khalurano. Nachanupi ase ingaw ngaujabani madi ngangning bado adum ngangbani karisu khalunu ko. Dolina peri tawraduna dakoro ai soikreba ai matungda amuk hana tawraroiba hayengdagi thabak laoba ko. Koraudu Doligi mataw aduda nungaitraduna hoi hoi hayengdagi laage. Dolly du Korauna adumna hairakpa aduda harauna nokjay. Dolina papa fast food amada changlaga kai no khara chause chaklameba. Yaskulna hoi hoi aduna pharani. Korauna pabong idea ujarrege ngasigi thabak ama phabu sijadriye. Yaskulna noklaga korau ngasidi nangse aina neklabanine. Pakhakano
Nangi ngasigi changgadaba khudingmak aina loina piradawani. Lao, adui saru kaino khara charusi. Asumna hainaduna ahumdo amuk fast food amada changlakle. Dolina kari-karino mayam ama order tawduna waiter aduna puthoraktuna makhoigi mamangda thariba table aduda loina thamlare. Korauna punsida chadriba ngakta oina tawi aduna chanabasing aduda munna yengduna lay. Koraugi matawduda Doliga Yaskulga mapa machadu yengnaduna makholdi thokhandana noi karemnaba Meenok nate. Koraugi mataw aduda nungsiduna nokpani. Dolina Dakoro charo. Korauna oh chage. Haiduna momo piece ama makhutna paiduna laukhatli aduga mayada hek hupke tawbaga yumda leihoriba machanupi adu khangning ningsinglai. Aina somda bina chanaba ngamdaba achapot ahawbasing asi chare. Aduga ichantombidi sigumba achapotse amukta charamkhireko. Ichanupi na chadriba potpu mabungaina chaba hawnadeda ai chararoida. Asumna khanduna makhutna pairuraba momodu amuk hanagi mafamda plate thammi. Koraugi mataw aduda Dolina Dakoro kaidawrage hainadrabo yam hawbani chasilo. Korauna ai yaranida chararoige noy adum charo. Ai kona akhoi chantombiga punna chaminarage. Koraugi maongdu Dolina khangladuna momo noktuna momo plate tu koraugi manakta nakna insilaga. Se chasilo papana loina chakhiba tare. Nangna ichangi khalido aisu khangi. Ichangi su aina horene akhoina chariba sima chapmanana laibidoini. Korau mina machanupigi su laibige haiba aduda yarani laibiranudi hainingi adubu mana laiduna pijaba ngamba achapotsu nattabaga machanupibusu pijaningbaga karisu haidre momo noktuna leire. Yaiskolna chasilu chabada ikai januko ipadi noi ngaiba ngamdrehe chaba horeko. Asi haiduna yaiskoldi chaba hokre. Korau su Doli su chaba hongnare. Momo du faubadi makhuna asum charambadu kari sukhandana chajarambani adubu chowmin chabagi matang yoksilakba adudadi makhutna chabasu ikai frokna chabasu kamaina chasigi khanbada Koraudu humang kangba amuk haurakle. Korau yengbadada Dolidi nokpa khangbada warabani. Nungsi jabasu asum hengalakle.